Kan ado OT. Kan tukang tulihnyo kan di kantong. Cok. Pak Siar. Pak Julian. Oh, ado re. Betul. Iya, iya. Nyeri. Nyeri. Mungkin agaknyo agak lambek tu. Pulang surau. Ciliak beko agak penutup dek awak ni kan. Iya. Iyolah. Tu urang manimo bayia lo. Entah. Baliaknyo pitih tu. Tuan rumah kan nak bayia kan. Baliak pitih juo tu. Ndak. Kalau lo do imbau nan namo nan dek. Jo, kalau dibaliaknyo pitih jo tu, Bang. Ah, cubo, cubo caliak lah. Lenny, ya, Jeffrey nak. Tan Jeffrey. Pitih jo am baliaknyo lah. Nyo apo? Wak rumah ini. Ndak baliak ka ko jo, nak pulang ka jo, ro baliak batungkuan. Baliak-baliakan. Iyo. Si Abi, si Abi. Si, nah. Pakai si Lenny. Tiga cucu awak dulu, napa tiga boleh ndak ni? Utang cik mama ya. Ya, ya, ya. Seluruh dua, nyo, dua bagi. 10 kursi, 10 lah. Bisa mambagi, ya. Iya. Untuk kampang dia tanya lo, agak batigo. Siko agak batigo. Iya. Apa dia induk, eh? Yang tadi si Lenny. Lenny tentara. Oh, betul lah. Cucu banyak tu sanang lah, dia. Intinya ada utang cik. Isuak ka lah babuai, kan? Surang macam kaki lah. Kalau nak dagih, ada di sini dia. Kadang-kadang. Cik, eh. Cuma kok ada utang tu, dia. Oi. Berarti nyo nunggak ciek nak. Bagi Doktor Ni. Itu boleh. Doktor Ni dalam grup ado nyo nak. Dah selesai? Lah. Lah. Ampek tadi mabok tadi. Izot. Bagindo CM. Bagindo, iyo. Steril. Lai ciek dah. Cari cukuik lah. Transfer, transfer. Masih tah. Tah, ndak dulu. Itu kaplak sebelah ni. Itu sebelah. Ataupun yang tu pindah ke bawah ni. Dia kan ada dua lubang tu kan. Tak dekat kepala tu kan, kan dua lubang tu. Ciek, duo. Tak. Duo kini tu. Duo kini. Tetangga tempat bos, ndak ada tipu, ndak tipu, ndak. Oh iyo, tempat finish. Memang lama sangat kan? Hah? Kadang-kadang kalau tak dilupa, dia tak, dia lambat. Satu ya? Satu, tunggu jap, transfer satu, tunggu jap. Ya, ya, bayar satu dulu. Bila lah tunggu. Transfer je lah, tunggu lah lagi. Bang bayar lah dulu kalau ka transfer je mah. Abang bayar lah dulu. Itulah benar, itu yang aku Iya. Oke. QR bisa lah, QR. Hei. Boleh, yang ke QR ke? Ada ya. Dia QR ada, apa yang ada? Sini ada. Pokoknya QR. Padahal duo ni, eh. Ada tu. Ringgit QR. Hah? Satu kate dia. Ha, mana-mana lah masuk. QR siap kena masuk lah, sana dia. Iya, ntar cek abang, abang biar kan. Dia QR. Kalau nyo duit ringgit. Nyo nan jadi batang karena duit kas ni, duit kas lah. Betul, memang kira banyak. Nah, ini maksudnya apa? Kalau ambil ini, Iya, tu nyo, di dia ni, kayak kilonya. Ndak. Nah, bayia kini. Yo, tu kalau bajalan kan pernah, kalau ka rumah sakit, sian enggak di, bayia tu pernah. Ibaratnyo lah tulis kan, nampak kata kan. Bagindo Andi. Kibet, nah. Belum. Kabang Denny tu. Lo do caliak liang. Ya. Nyo di check-in, nak makan buah dia. Nah, ado, ado, ado. Tek lah, tek lah. Tek lah lonjak. Tek cucu ado yo. Iyo. Nak cukuik diam. Iya. Wah, ama, talok je agak tu. Dia lah tuo. Kalau dah tuo belum. Andai kan dia tu yang tuo lah dah. Nah. Ini lado Padang. Lado padi. Lado Padang ini, tapi pedih. Si Indra. Nah, Indra. Nyo pasan tadi, nyo kan, dia tu abang aja. Nanti lah mau temuan. Marah Jimmy. Lah kali kau nak piti nak doro aja. Ngasai no nai, Pak. Minta tujuh ramai. Iyo. Marah, marah ada ni. Ada pesan nggak? Marah Jimmy. Oh iya, marah ini. Pihak ketua pun tu, eh. Cuba deh. Banyak cucuan lah. Iya. Ya, enggak. Kira abang, abang cek handphone abang di rumah gitu. Ya, kerja. Transfer. Cek WhatsApp. Julini. Jadi transfer ka piti batukang, ya? Yuang, si April mana bawa, Yuang? Bisa, bisa aja. Dah nyo tu, anu, ya? Dua, dua, anu, lah. Tukang Eri, hilang. Tidur ke situ, ya? Iya. Ayolah, entar itu, Bang. Tukang Eri tu. Iya, Bos, boy. Entar itu, Bos. Tadi sirih apa ni? Boleh tahan sih. Malangko kama tu kami tu. Enti? Baik bubek lah malangko mau kano. Enti tu bagaden. Ampek je kini. Alun. Inilah dia kuliahnyo ado. Apolah, anu. Kucung tu urang, anu, dipanggilnyo baba, apo nyo ka awak ko, apo namonyo, kiai. Tu nyo ustaz lo mambawa, ustaz nan di anu apo, di Kuala Selangor tu. Nyo ambo mungkin mau 2 jam, bo, 4 jam, bo pulang baliak kan. Sinan sajam, 5 jam. Jam bara kami di rumah, jam 1, jam 1.30. Iyo, nyo ubek arah tu lah di. Ah, masuk dalam, eh? Ah, tu, ah. Dicaliak aja gitu. Ya, kadang dicaliak, eh. Di bawah. Iyo, nyo, nyo bolo je, nanti tengah nyo bolo. Ubek datu, boyo. Kalau lai sasuai je nyo. Satu. Oke. Kalau sarasi, cegak deh. Kalau ndak sarasi lo, walaupun banyak lah urang cegak deh. Kalau awak ndak jadi, ya. Baba tu disabuik anu aja. Aia, aia, aia. Waalaikumsalam warahmatullahi. Eh, masuk, masuk, In. Dah, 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 dah. Baco. Siko, siko, dua. Kita punya, punya apa, dua? Bismillah. Oh, alhamdulillah. Ayat kursi. Ah, tu salawat Nabi, ampek tu kan. Ah, baco lah saro talok aja. Suai-suai, nah. Lagi insya aja kan. Jadi, nah, iya tadi tu. Ah, satiok mandi, Wak. Iya. Ah, maksudnya, subuhan aja tu, Kak, mandi, Wak. Iya, kan ampek-ampek. Minum lah. Ko jo? Ca. Ampek tu ya. Ca. Maradi. Maradi? Siap. Eh, apa kena dia begini tu? Tanam. Yo, ti siko tak nyo. Rupiah ada nanya. Lah, kamaru rupiah ni. Kamaru. Rugi lah nyo. Oh, patang lah nyo. Sisa. Rupiah, pagi nak, pagi bodoh je bek tu. Hah? Pagi bodoh, pagi bodoh. Ado, ado kente mungkin, ado giahnyo, kente masih ado giahnyo ke tangah. Sedepi, sedepi dia, ya? Sedepi dah respon dah. Jadi diantar mesej dek ke, dak ado di grup, dak ado telepon, dak ado ke ado. Dak bateri dah, dak. Kalau talambek lo awak telepon ni. Dak bateri dah, dah. Ah, bentar lo ke mau. Sado nan ado ko lah, sado nan tibo ko lah. Ai, si In lah talambek. Ilah, si In talambek lah. Aja, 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 ko lo. Si